Yng Nghymru, o'r cyntaf o Rhagfyr 2015, bydd y ffordd rydym yn dewis bod yn rhoddwr organau yn newid. Mae'n amser i wneud penderfyniad am roi organau. Mae'r fideo hwn yn esbonio'r newidiadau i'r gyfraith a'ch dewisiadau. Beth yw rhoi organau? Pan fyddwn yn marw, mae'n bosibl y gallwn rhoi rhai o'n organau i rywun arall. Mae llawer o bobl yng Nghymru yn aros am organau newydd am nad yw eu rhain nhw'n gweithio'n iawn rhagor. Gallai organau a roddwyd gael eu rhoi i'r bobl hyn. Gelwir hyn yn drawsblaniad organau. Bob blwyddyn yng Nghymru o ledled y Deyrnas Unedig, mae pobl yn marw tra'n aros am drawsblaniad organau. Eich penderfyniad chi yw dod yn rhoddwr organau ar ôl i chi farw. Beth bynnag yw eich penderfyniad, mae'n bwysig dweud wrth eich teulu a'ch ffrindiau. Beth sy'n newid a phryd? O'r cyntaf o Rhagfyr 2015, bydd y ffordd rydym yn dewis bod yn rhoddwr organau yng Nghymru yn newid. Gelwir y system newydd yn system feddal o optio allan. Mae system feddal o optio allan yn golygu os ydych am fod yn rhoddwr organau, yna nid oes rhaid i chi wneud dim. Oni bai eich bod yn penderfynu peidio a bod yn rhoddwr organau, yna cewch eich trin fel rhywun sydd am wneud. Gelwir hyn yn gydsyniad a ystyrir. Mae hyn yn wahanol i'r system bresennol, sy'n dibynnu ar bobl yn ymuno â chofrestr roddwyr organau a gwasanaeth iechyd genedlaethol neu deuluoedd i wneud y penderfyniad. Pam mae angen system feddal o optio allan arnom ar gyfer rhoi organau? Mae prinder mawr o organau ar gyfer trawsblaniadau yng Nghymru a ledled y Deyrnas Unedig. Un rheswm dros y prinder yw mae dim ond ychydig o bobl sy'n marw mewn ffordd sy'n golygu y gallent ddod yn rhoddwyr organau. Mae hyn fel arfer mewn unedau gofal dwys neu adrannau achosion brys ysbytai. Rheswm arall yw bod llawer o deuluoedd yn dweud na i roi organau pan ofynir iddynt, gan nad ydynt yn siŵr oedd eu perthynas am roi. Mae 9 o bob 10 o bobl yng Nghymru yn cytuno ar roi organau. Dim ond 3 o bob 10 sydd ar gofrestr roddwyr organau y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol. Bydd y system newydd yn gliriach i bawb. Os cysylltid ag aelodau'r teulu ynghylch roi organau, byddant yn gwybod y gallai eu hanwyliaid fod wedi optio allan, ond eu bod wedi dewis peidio a gwneud. Credwn y gallai hyn helpu i gynyddu nifer y rhoddwyr organau yng Nghymru 25%. Beth yw fy newisiadau? Rwyf am fod yn rhoddwr organau. Optio i mewn. Gallwch gofrestru penderfyniad i fod yn rhoddwr organau. Gwneud dim. Nid wyf am fod yn rhoddwr organau.
nid oes gennych unrhyw wrthwynebiad i ddod yn rhodd yr organau. Optio allan. Gallwch gofrestru penderfyniad i beidio a bod yn rhodd yr organau. Beth yw cynrychiolydd penodedig? Bydd y rhan fwyaf o bobl eisiau gwneud eu penderfyniad eu hunain am roi organau. Ond gallwch ofyn i rywun arall, fel arweinydd crefyddol, wneud y penderfyniad drosoch. Gelwir hyn yn penodi cynrychiolydd. Os bydd yn bosibl i chi roi eich organau, gofynnir eich cynrychiolydd a ddylai eich organau gael eu rhoi. Os na ellir cysylltu â hwy mewn pryd, yna gofynnir eich teulu wneud y penderfyniad. Eisiau rhagor o wybodaeth? Ewch i rhoiorganau.org neu ffoniwch 1-3-3-3-3-3-3. facebook.com/organdonationwales, twitter.com/organdonationcym. I bwy mae'r system feddal o optio allan yn gymwys? Bydd y system feddal o optio allan yn gymwys i bobl sy'n hun na 19 oed ac sydd wedi byw yng Nghymru ers dros 12 mis ac sy'n marw yng Nghymru ac sydd heb gofrestru penderfyniad ar gofrestr roddwyr organau y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol. Ni fydd y system feddal o optio allan yn gymwys i'r canlynol. Pobl sy'n marw y tu allan i Gymru, hyd yn oed os ydynt yn byw yng Nghymru fel arfer. Plant a phobl ifanc sy'n iau na 19 oed. Pobl sydd wedi byw yng Nghymru ers llai na 12 mis. Pobl sydd wedi cofrestru penderfyniad i optio mewn neu optio allan ar gofrestr roddwyr organau y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol. Pobl sydd wedi penodi cynrychiolydd i wneud penderfyniad am roi organau. Ymwelwyr a Chymru. Personel milwrol parhaol sy'n gwasanaethu. Carcharion. Pobl nad oes ganddynt y galluedd meddyliol i wneud y penderfyniad o bosibl. Pobl y gall eu teulu ddangos nad oeddent am fod yn rhoddwyr organau. Beth am blant a phobl ifanc? Ni fydd y system feddal o optio allan yn gymwys i bobl sy'n iau na 19 oed. Ond gall plant a phobl ifanc gofrestru penderfyniad naill ai i fod yn rhoddwyr organau, optio i mewn, neu beidio a bod yn rhoddwyr organau, optio allan. A yw teuluoedd wedi cynnwys yn y system feddal o optio allan? Ydyn, pe byddai'n bosibl i chi roi eich organau, byddai eich teulu a'ch ffrindiau bob amser yn cael eu cynnwys. Dyna pa mae gelwyr yn system feddal o optio allan. Mae angen i deuluoedd ateb cwestiynau pwysig am eich hanes meddygol ac a oeddech yn byw yng Nghymru fel arfer. Os oeddent yn gwybod nad oeddech am fod yn rhoddwr organau, gallent ddweud hynny.
Os na ellir cysylltu ag aelodau o'r teulu neu gynrychiolwyr penodedig, ni fydd y broses o roi organau yn mynd rhagddi. Eisiau rhagor o wybodaeth? Ewch i rhoiorganau.org neu ffoniwch 1-3-3-3-3-3-3. facebook.com/organdonationwales twitter.com/organdonationcym Rwyf am fod yn rhofr organau. Beth y gallaf ei wneud? Nid oes rhaid i chi gofrestru i fod yn rhoddr organau yng Nghymru. Gallwch wneud dim a chewch eich trin fel nad oes gennych wrthwynebiad i roi organau. Ond gallwch gofrestru penderfyniad i fod yn rhoddr organau. Optio i mewn o hyd. Os byddwch yn cofrestru fel rhoddr organau, bydd eich penderfyniad ar gael i staff y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol ei weld os byddwch yn marw yn rhywle arall yn y Deyrnas Unedig. Drwy gofrestru eich penderfyniad, gallwch hefyd ddewis pa organau a meinweoedd i'w rhoi. Eisiau rhagor o wybodaeth? Ewch i rhoiorganau.org neu ffoniwch 1-3-3-3-3-3-3 facebook.com/organdonationwales twitter.com/organdonationcym Os oes angen unrhyw gwybodaeth neu cymorth ychwanegol, galwch Cyngor Cymru i Bobl Fyddar. Llais 1443 485 687. Textiwch 1443 485 686. E-bostiwch mail@wcdef.org.uk. Nid wyf am fod yn rhoddr organau a hoffwn gofnodi fy mhenderfyniad. Beth dylwn ei wneud? Gallwch gofrestru penderfyniad i beidio â bod yn rhoddr organau, optio allan, unrhyw bryd drwy fynd ar-lein neu ffonio 1-3-3-3-3-3. Bydd penderfyniadau i optio allan yn weithredol o'r cyntaf o Rhagfyr 2015. Yn y cyfamser, bydd eich penderfyniad cofrestredig ar gael i staff y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol drafod a'ch teulu os yw rhoi organau yn bosibl. Gallwch newid eich meddwl unrhyw bryd. I gofrestru eich penderfyniad am roi organau, ewch i rhoiorganau.org neu ffoniwch 1-3-3-3-3-3-3. Gallwch newid eich penderfyniad cofrestredig unrhyw bryd. Sicrhewch eich bod yn dweud wrth eich teulu a'ch ffrindiau hefyd. Cofrestr bresennol rhoddwyr organau. Beth os wyf ar gofrestr rhoddwyr organau y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol yn barod? Os ydych eisoes ar y gofrestr, mae gennych yr un dewisiadau a phawb arall o hyd. Gallwch wneud y canlynol. Penderfynu aros ar gofrestr rhoddwyr organau a Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol. Gaiff hyn ei drin fel penderfyniad i fod yn rhoddwr organau, optio i mewn,
o'r cyntaf o Rhagfyr 2015. Tynnu eich enw o gofrestr rhoddwyr organau y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol. O'r cyntaf o Rhagfyr, cewch eich trin fel nad oes gennych wrthwynebiad i rhoi organau. Nid yw tynnu eich enw o'r gofrestr yr un peth ag optio allan. Cofrestru penderfyniad i beidio a bod yn rhoddwr organau. Optio allan. Bydd hyn yn newid eich penderfyniad presennol o eisiau bod yn rhoddwr organau i beidio a bod eisiau bod yn rhoddwr organau. Eisiau rhagor o wybodaeth? Ewch i rhoiorganau.org neu ffoniwch 1-3-3-3-3-3-3. facebook.com/organdonationwales twitter.com/organdonationcym Ydw i ar gofrestr rhoddwr organau y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol yn barod. Gallwch gadarnhau hyn drwy ffonio 1-3-3-3-3-3. Cwestiynau cyffredin. Os yw rhoi organau yn bosibl, beth fydd yn digwydd? Mae rhoi organau yn brin ac nid yw'n effeithio ar y gofal ar driniaeth a roddir i berson. Meddygon sy'n penderfynu a yw claf yn rhoddwr organau addas. Dim ond wedyn y caiff rhoi organau ei drafod ar teulu. Ar ôl cadarnhau bod y person wedi marw, gellir dechrau ar y broses o roi organau. Mae rhan fwyaf o roddwyr organau yn gleifion sy'n marw o ganlyniad i weidlif yr ymennydd, anaf difrifol i'r pen neu stroke. Efallai y bydd rhai cleifion sy'n marw mewn ffyrdd eraill yn gallu rhoi rhai organau hefyd. Beth fydd yn digwydd i organau a rhoddir yng Nghymru? Mae un system yn y Deyrnas Unedig ar gyfer paru organau a rhoddir a chleifion sydd angen drawsblaniad. Mae hyn yn golygu y gallai organau a rhoddir yng Nghymru gael eu defnyddio mewn trawsblaniadau ledled y Deyrnas Unedig. Yn yr un modd, caiff organau o rannau eraill o'r Deyrnas Unedig eu trawsblannu i bobl yng Nghymru. Dyma'r ffordd decaf o sicrhau y caiff yr organau eu rhoi i'r bobl sydd eu hangen fwyaf. Os rhoddir mwy o organau, mae gwell siawns gan berson i gael organ addas lle bynnag y maent yn byw yn y Deyrnas Unedig. Nawr yw'r amser i wneud penderfyniad am roi organau. Eisiau rhagor o wybodaeth? Ewch i rhoiorganau.org neu ffoniwch 1-3-3-3-3-3-3 facebook.com/organdonationwales twitter.com/organdonationcym Os oes angen unrhyw gwybodaeth neu cymorth ychwanegol, galwch Cyngor Cymru i Bobl Fyddar. Llais. 1-443-485-687 Textiwch 1-443-485-686 E-bostiwch mail at wcdef.org.uk